নমস্কাৰ মই পল্লৱ কলিতা আমাৰ এডুকেশ্যন চেনেল ইউনিক সায়েন্স টিউটৰিয়েললৈ তোমালোকক সকলোকে স্বাগত জনাইছো আজি মই হাই সেকেন্ডাৰী সেকেন্ড ইয়াৰ সলিউশন পাৰ্টটো ডিসকাশন কৰিম আৰু আজি মোৰ টপিক হৈছে ডিপ্ৰেছন ইন ফ্ৰিজিং পইণ্ট আৰু ডিপ্ৰেছন ইন ফ্ৰিজিং পইণ্ট এটা আইডিয়েল সলিউশনৰ এটা প্ৰপাৰ্টিজ হয় এই প্ৰপাৰ্টিজকে কোৱা হৈছে কোলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ বুলি কোলাক সলিউশন ডাইলিউট হয় এই সলিউশন লাগে সদায় আইডিয়েল হয় গতিকে কোনো এটা আইডিয়েল সলিউশনৰ কি হয় এটা প্ৰপাৰ্টি হয় কোলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি যেটো প্ৰপাৰ্টিয়ে সলিউটৰ নাম্বাৰছ অফ পাৰ্টিকলছ ওপৰত ডিপেন্ড কৰে সলিউটৰ নেচাৰৰ ওপৰত ডিপেন্ড নকৰে সেই প্ৰপাৰ্টিজ অফ কি বুলি কলো আমি কোলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ বুলি কলো আৰু কোলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টিজ আমি অলৰেডি দুটা পঢ়িছিলো ৰিলেটিভ লোৱাৰিং ভেপাৰ প্ৰেছাৰ elevation in boiling point. So, আজি আমাৰ topic is depression in freezing point. যাক কোৱা হৈছে হিমাংকৰ অৱনমন হিমাংক মানে হৈছে freezing point. So, what is called freezing point? So, freezing point কি হয়? The freezing point of a substance may be defined as the temperature at which the vapor pressure of the substance in its liquid phase is equal to its vapor pressure in the solid phase. So, that means কি হৈছে আমি কোনো এটা substanceৰ যদি আমি freezing point বুলি কওঁ এটা টেম্পারেচার বুলি কৈছে যেটো টেম্পারেচাৰত লিকুইড ফেজটোৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰ আৰু সেই সাবস্টেন্সটোৰ সলিড ফেজৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰ লগত যেটা সমান হয় সেই টেম্পারেচাৰটোকে কি বুলি কোৱা হৈছে ফ্ৰিজিং পইণ্ট বুলি কোৱা হৈছে সো আমি এই গ্ৰাফ পাতৰ সহায়ত তোমালোকক আমি ভালকে বুজাব পাৰিম what is called freezing point সো এই গ্ৰাফ পাতত আমি দেখিছো this direction আছে ভেপাৰ প্ৰেছাৰ this direction আছে টেম্পারেচাৰ সো ইয়াত দেখিছো the vapor pressure of the solution is less than vapor pressure of the solvent. So, already আমি কম পাইছো যেতিয়া কোনো এটা সলিউশনত নন ভলাটাইল সলিউট থাকে তেতিয়া সলিউশনটো ভেপাৰ প্ৰেছাৰ সদায় সলভেন্টটো পিওর স্টেটৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰতকৈ সদায় কি হয় কম অলৰেডি আমি এইবিলাক পঢ়ি আহিছো আৰু যেহেতু সলিউশনটো ভেপাৰ প্ৰেছাৰ পিওর সলভেন্টৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰতকৈ কম হয় সেইকাৰণে কি হয় সলিউশন ভেপাৰ প্ৰেছাৰ at lower temperature কি হৈছে সলভেন্টৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰৰ লগত কি হৈছে সমান হৈ গৈছে সেইকাৰণে সদায় মনত ৰাখিবা এটা সলিউশন যত নন ভলাটাইল সলিউট তা ডিজলভ হৈ আছে সেই সলিউশনটোৰ ফ্ৰিজিং পইণ্ট সদায় পিওর সলভেন্টৰ ফ্ৰিজিং পইণ্টতকৈ সদায় কি হয় কম হয় আৰু সেই যে ফ্ৰিজিং পইণ্টৰ ডিফাৰেন্স হৈছে বিটুইন দা ফ্ৰিজিং পইণ্ট অফ দা সলিউশন এণ্ড ফ্ৰিজিং পইণ্ট অফ দা সলভেন্ট ইন পিওর ষ্টেট সেই ডিফাৰেন্সটোকে কি বুলি কৈছে ডিপ্ৰেছন ইন ফ্ৰিজিং পইণ্ট বুলি কৈছে So, আমি এই গ্ৰাফটো যদি তোমালোকক বুজাই যাওঁ সো ইয়াত AB কাৰ্ভ যেটো আছে AB কাৰ্ভে at different temperature বুজাইছে vapor pressure of the frozen solvent that is solid solvent this solvent আছে এই solid ফৰ্মত কি আছে vapor pressure বুজাইছে ঠিক আছে BC কাৰ্ভতে কি বুজাইছে vapor pressure of the liquid solvent at different temperature and DE কাৰ্ভ দিলে কি বুজাইছে vapor pressure of the solution at different temperature. So, আমি ইয়াত কি দেখিছো আমি ইয়াত দেখিছো suppose আমি ফ্ৰিজ যেতিয়া কৰা হয় কোন এটা বস্তু তাতো টেম্পারেচাৰটো কমাই আনা হৈছে সো আমি টেম্পারেচাৰটো কমাই আনিছো ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো কমি আহি আছে আমাৰ ফাৰ্স্ট লিকুইড সলভেন্ট কৈছো আমি টেম্পারেচাৰটো যেতিয়া কমাই আহিছে তেতিয়া আমি যে ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো কমি আহিছে এট দা পইণ্ট বিট কি হৈছে এই লিকুইড সলভেন্টৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰ আৰু সলিড পিওর সলভেন্টৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰ কি হৈছে সমান হৈ গৈছে গতিকে এই পইণ্টটো ইট ইজ বি point to at corresponding temperature কি দিছো আমি T at naught এই পইণ্টটোকে কি বুলি কোৱা হৈছে freezing point বুলি কোৱা হৈছে at that temperature is called freezing point of the substance by a solvent to temperature is T at naught this is T at naught হৈছে freezing point of the pure solvent again আমি বাৰে প্ৰতি কৈ আছো যেতিয়া এটা সলিউশনত নন ভলাটাইল সলিউট থাকে তেতিয়া কি হয় সলিউশনটো ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো কি হয় পিওর সলভেন্টৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰতকৈ কম হয় সো এখানে গ্ৰাফ পাত আমি কি হৈছে this DE graph is lies below this BC graph এতিয়া this solution to কি হৈছে ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো কি হয় কম হয় সলিউশনৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰ কম হোৱাৰ কাৰণে কি হৈছে সলিউশনৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো at lower temperature কি হৈছে পিওর সলভেন্টৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰৰ লগত কিমান আছে সমান হৈ গৈছে that point ক'ত আছে d হৈছে d আমি দেখিছো যেতিয়া ইয়াৰ ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো কমি আহি আছে যেতিয়া টেম্পাৰেচাৰটো কমি আহি আছে তেতিয়া কি হৈছে at d কি হৈ গৈছে at d কি হৈ গৈছে তোমাৰ ইয়াত solution of vapor pressure or pure solvent that is solid solvent to pure solid solvent of vapor pressure কি আছে সমান হৈ গৈছে গতিকে এই d point টোৰ corresponding temperature টোকে কি বুলি কোৱা হৈছে freezing point of the solution আৰু freezing point টো কি দিছে TF so here the difference is del TF difference between the কি আছে freezing point of the pure solvent and freezing point of the solution is called
freezing point depression or depression in freezing point. So আমি এই যে গ্রাফত যে আমি বুজিলো এটো আমি ম্যাথমেটিক্যালি লিখিব পাৰো. So del TF হৈছে depression or decreasing in freezing point is equal to TF naught minus TF. So where TF naught আমি কৈছো freezing point of the solvent in pure state and TF মানে কৈছিলো freezing point of the solution. So that means আমি ইয়াত দেখুৱাইছো where TF naught freezing point of pure solvent and TF freezing point of solution containing non-volatile solute. That is very very important. So next আমি কি লিখিব পাৰো আমি next step তো লিখিব পাৰিছো আমি experimentally ক'ব পাৰো experimentally del TF is directly proportional to molar concentration of the solution. That means depression in freezing point is কিহৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰে concentration of solution ওপৰত ডিপেন্ড কৰে. So that means numbers of solute particles যিমানে বাঢ়ি যায় solution টোত হিমানে কি হয় solution টোৰ concentration in terms of molality কি হৈছে increase হৈ গৈছে. So molality of the solution বা molar concentration of the solution যিমানে বাঢ়ি গৈছে so depression in freezing point to কি হয় হিমানে বাঢ়ি গৈছে. So আমি ইয়াৰ পৰা গম পালো depression in freezing point is depends on the molar concentration of the solution. That means molar concentration of solution মানে কি হৈছে numbers of solute particles of depend কৰে. যদি numbers of solute particles of depend কৰে so আমি কি বুলি ক'ব পাৰো so depression in freezing point বা হিমঙ্কৰ অৱনমন is a colligative property is a সংখ্যাগত ধৰ্ম. So আমি ইয়াত লিখিব পাৰো del TF is equal to K suffix F into M. What is called K suffix F? This K suffix F কোৱা হয় molar freezing point depression constant or molar gyroscopic constant বুলি কোৱা হয়. এতিয়া আমি কি কোৱা হল this is constant, this is proportionality constant K. If M is equal to 1 or if M is equal to 1 that is molality of the solution is যদি 1 হয় তেতিয়া আমি কি ক'ব পাৰিম this is 1 আমি তেতিয়া কি definition দিব পাৰিম আমি K for definition দিব পাৰিম. So that means যদি M is equal to 1 হয় so K is equal to কিমান হ'ব del TF হৈ গ'ল. So আমি ক'ব পাৰো so molar freezing point depression constant is defined as the depression in freezing point for 1 molar solution. That is 1 molar solution or depression in freezing point কে কি বুলি কোৱা হৈছে molar gyroscopic constant or molar freezing point depression constant বুলি কোৱা হৈছে. So very very important. So আমি ইয়াত যদি চাও so experimentally the depression in freezing point of a solution is proportional to the molar concentration of the solution. That is del TF is directly proportional to small m is a molality বুজাইছে. So therefore del TF is equal to K suffix F into small m. This is molality where K suffix F molar freezing point depression constant or molar gyroscopic constant. So next I go say if M is equal to 1 হয় so del TF is equal to কি হ'ব Kf হ'ব. So molar freezing point depression constant is defined as the depression in freezing point for 1 molar solution. So 1 molar solution or depression in freezing point কে কি বুলি কোৱা হৈছে molar freezing point depression constant or molar gyroscopic constant বুলি কোৱা হৈছে. So from equation 1 from this equation of আমি কি গম পালো the depression in freezing point is directly proportional to the molar concentration of the solution. That is numbers of molecules and therefore it is a colligative property. So now from this equation this is the equation number 1 হয় এই equation আমি গম পালো আমি এই ইকুৱেচন টো সহায়ত কি কৰিব পাৰিম সলিউট টো কি ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰিম molar mass ডিটাৰমাইন কৰিব পাৰিম. So how can we determine the molar mass of the solute? So আমি del TF is equal to Kf into molality. So molality ঠাইত আমি লিখিব পাৰো অলৰেডি আমি এটো জানো. So molality ঠাইত আমি লিখিব পাৰো numbers of moles of solute divided by mass of solvent in kg. So next আমি লিখিব পাৰো so del TF is equal to Kf into numbers of moles of solute that লিখিব আমি mass of solute divided by molar mass of solute.
Next, mass of solvent in kg আমি লিখিলো so আমি গ্রামলে কনভার্ট কৰিলো so mass of solvent in gram যদি আমি kg to গ্রামলে কনভার্ট কৰো কিন্তু কি কৰিব 10 to the power minus 3 so next step তো আমি লিখিব পাৰো ধৰি লোৱা হল mass of the solute to আমি ধৰিছো suppose wb molar mass to আমি ধৰিছো mb mass of the solvent আমি যদি wa ধৰো so into কিমান হৈ যাব into 10 to the power minus 3 so ইয়াৰ সহায়ত আমি লিখিব পাৰো ইকুৱেচন to mb this is mb is the কি আছে molar mass of the solute is equal to K suffix F, this is molar gyroscopic constant, this is wb mass of the solute into 1000 divided by del tf into wa b is equal to আমি লিখিব পাৰো mb is a molar mass of the solute so is equal to হৈ গল kf into wb mass of the solute into 1000 divided by del tf depression in freezing point into ws mass of the solvent in gram or cap আমি জানো molar gyroscopic constant যদি আমি এই গুটি কিটা ভ্যালু যদি আমি জানো এই ইকুৱেচনটো যদি আমি put কৰি দিয়া হয় তেতিয়া আমি কি ডিটাৰমাইন কৰিব molar mass of the solute ডিটাৰমাইন কৰিব so this is very important equation আৰু এই ইকুৱেচনটো ইউজ কৰি আমি কিছুমান প্ৰবলেম কৰিম আমি নেক্সট আৰু এটা কোলিকুটিভ প্ৰপাৰ্টি আছে আমি হেখিনি হেতু পঢ়া পিছত আমি প্ৰবলেম ডিসকাশন কৰি প্ৰত্যেকটো কোলিকুটিভ প্ৰপাৰ্টি সহায়ত আমি কেনেকে molar mass ডিটাৰমাইন কৰা হয় বা কোলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি কিটাৰ সহায়ত আমি molar mass কোনবিলাক সলিউটৰ কাৰণে বা কোনবিলাক সলিউশনৰ কাৰণে ডিটাৰমাইন কৰা হয় সেই কিটা আমি ক্যাৰেক্টাৰিস্টিক কিটা আমি ইয়াৰ পিছতে পঢ়িম সো যি কি নহক সো আমি এতিয়া কন্টিনিউ আমি কোলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি পঢ়ি আছো দিস ইজ আমাৰ থাৰ্ড কোলিগেটিভ প্ৰপাৰ্টি সো ইয়াত যদি কিবা যদি বুজি পোৱা নাই সো আমাৰ লগত কন্টাক্ট কৰিবা আমি তোমালোকক বুজাব কান ট্ৰাই কৰিম থ্যাংক ইউ